Ԥшьаԥ ақыҭа иагәылсуа, уажә имаҷу ари аӡиас амш цәгьақәа рышьҭахь аӡыршьҭра иҭыҵны, амхурслақәа арбгон, амҩақәа ҵнашәаауан. Аибашьра еилгеижьҭеи зныкгьы иара аҵа дымрыцқьаӡацызт, мызкы еиҳауп уи арыцқьара иаҿуижьҭеи, уажәшьҭа ахыркәшарахь инаргахьеит. Нас абри иазхап ҳәа шәгәы иаанагома? Иазхоит. Иазхароуп, иааннакылароуп, аамҭала иааннакылароуп, хәыҷык аҽарӷәӷәар, еиҭа хыхь абри абӷамџь лақәыԥсаны, уаҳа нас ҭахымкәа иҟалоит, абас ҳақәгәыӷуа. Ари аӡиас убасгьы иарбгеит ақыҭа еимаздоз ацҳа ду. Уажәы анхацәа реиҭанеиааира акыр иуадаҩуп амш цәгьақәа раан. Ирҳәеит, ацҳа ахҵара иалагар, даргьы ацхыраара шыҟарҵо. Абра сынхон нырцә, абра амашьына ықәсон, тракторқәа ықәсуа, амҩа дара ибзианы иҟан. Дара уажә абри ҟалазар, 4-5 шықәса роуп. Абри азыҟаҵеижьҭеи? Абри аҭабгеижьҭеи. Мамзар зегь абра ҳаиҭанеиааиуан, ацәгьеи абзиеи. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аӡиас ацҳа ахҵара азҵаара ишазхәыцуа, финанстә лшарақәак ҟалар, аусурақәа рымҩаԥгара ишалаго. Атәыла ахада ирезервтә фонд аԥара ахархәарала убасгьы ирыцқьон Ҟәараш аӡыршьҭра. Убри аахыс иара ахыҵны анхацәа ирыҵалаӡом. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, имҩаԥго аусурақәа рнаҩс, есымша аӡыршьҭрақәа ррыцқьараҿы ааигәа-сигәа инхо ауааԥсырагьы ацхыраара ҟарҵаларц шахәҭоу. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дахәаԥшны ибеит Кәыдры-маҷ ҳәа изышьҭоу аӡыршьҭраҿы имҩаԥгаз аусурақәа зеиԥшроу. Анхацәа иазгәарҭеит, аӡыршьҭраҿы иҟаҵаз аусурақәа рнаҩс иара ахыҵны ишрыҵамло. Абас ҳаӷәӷәаны ҳаҟазароуп, аус зуа ҳаивагыланы аус ҳауроуп, ҳмаашьароуп, иҳалшо ҟаҳҵароуп, ҳазегьы. Ушьҭа абри хәыҷӡак абри аҟара зегьы аԥара ахнаҵаны ианааҳҵах, иара есышықәса уаҩҵас хәыҷӡак аусура Иашоуп, Џьумка-иԥа, иашоуп, уи избанзар, иҟазароуп, мамзар даҽа 5 шықәса, 6 шықәса абас иҭыгәҭажьны иаанхан, нас акәымзар, уи шықәсык ахь знык ауаҩы дынҭысны игәеиҭалароуп, абри ахылаԥшра аҭахуп. Абри абра аԥхьа санааи сара абри аӡы, абри амҩа ианылан ицон ианхыҵ, иҟало сзымдырит. Арахә ҭакын, аҟаауан, абааԥсы, сгылан сыҩн саннеи, сшьит, ашҭа иҭысны ицон, уи тәы амашьына дуқәагьы саӡом, Џьумка, абра абри ахырзамана. Уажә иржит. Абри ҳаргьы ҳахылаԥшроуп, аҵла ҭаҳар унахароуп, ак ҟауҵароуп, мамзар ари ахала иҟалаӡом. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абри ҳзыҟазҵаз. Гәылрыԥшь араион аҿы ирыцқьоуп Каци қыҭ иалсуа аӡиас маҷ аӡыршьҭрагьы. Анхацәа ирҳәеит убри аахыс рашҭақәеи рымхурсҭақәеи аӡы шрыҵамло. Что касается вот тех объёмов возможностей, которые были предоставлены в прошлом году, они не самые, может быть, большие, но достаточно значительные для бюджета страны. И самое главное, вне зависимости от объёмов средств потраченных, главное сделано то, что люди, по большому счёту, вот с прошлого года и во Владимировке, и в других сёлах ситуация с затоплением практически стала более контролируемой. Нет таких затоплений, как было это раньше. Аамҭақәак раԥхьа Агәӡера ҳабла иалсуа аӡиас маҷ аӡыршьҭра рыцқьан. Убри аахыс ҳаԥсы ҳгеит ҳәа рҳәон уи ахықәан инхо ауааԥсыра. Абыржәы ақәа анауаз иара Ақәа анауаз аиԥырхага рынамҭаӡеит, рԥырхагаӡа. Избанзар, иҵаулоуп, аҭбаара амаԥыхьа иубартә иҟаӡамызт, иҵаулан, ирҭбаангьы иҟарҵеит, иазхоит. Ахыхьақәа хәахьеит, ԥырхага рынамҭаӡеит аӡәгьы. Гәылрыԥшь араион апроблема зыҟазҵо аӡиас Кәыдроуп. Аԥсны Ахада иахьа убасгьы даҭаан ибеит, Аӡҩыбжьа ақыҭа аганахьала аҟәара арӷәӷәаразы аусурақәа ахьымҩаԥырго. Есышықәса ас еиԥш аусурақәа мҩаԥгалатәуп аԥшаҳәа инаваршәны 26 километра. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ари аус ахарџь рацәа шацу, аха аусурақәа анаанкылаха, аӡиас амашәыр ҟанаҵар алшоит. Уажәы Кәыдры амшын иахьалало аҟнытә иржуеит аӡыршьҭра ҿыцқәа. Анаҩс аӡиас анхыҵлак урҭ аӡыршьҭрақәа ӡыла иахьҭәуа иарҵоураны, Кәыдры аӡыршьҭра иҭыҵӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.